Ok, peb tuaj nram hoob maum nawb. Peb tus daddy mob mob lawm, es peb tuaj hoob maum nawb. Hnub no yog Monday nawb. Peb tuaj nram hoob maum os. Lub no yog lub 11 hlis vas thib tsi, daddy, vas thib 20 yom? No thib 20, hnub Monday. Kuv mus school los txog ntua xwb ces thaub mob lawm, mob heev li heev mas peb cia li tuaj rau nram hoob maum no xwb, mov tsis tau noj li mas tshaib plab li tshaib plab, tsis muaj twg xa mov tuaj peb noj li. Tus me tub tsis laib mis haus li thiab lawm. Yog hmo no lawv puas pub peb mus tsev li thiab nawb. Peb tuaj nram hoob maum no lawm nawb, peb tuaj pw nram no lawm nawb. Qhia nej paub nawb. Nej pom ces seb nej puas pom phauj Maiv. Koj tsis nyob saud los? Hais tias thaub muaj nim no pob zeb nyob hauv raum no na. Nrog tawm los hais li ntawd thiab tab sis seb yuav nws yoo nws li cas li nawb, tsis paub li nawb. Mob heev heev tag zog mas yuav tuag li, nti tsis tau li thiab, ncauj dawb tas li, twb yuav luag hu ambulance tuaj thauj lawm. Ok, li no xwb os.